ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas anapauluan. Managim bubukod, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan ang nakatrang katiri daw da? Umunagak, taimbaga ni Tanya nga awanda. Anak! Juliet! Ayan mo! Juliet! Nanang. Iti dayjay a kwarto ti ayan na. Inak ilukat. Imbaglakit din ta imayak. Kasanaw no jak imay. Maulaw ka na palaminak na. Nalablabasit ti rupa amken. Ay na, nagbara ka anak ko. Aguray, tainak mangala itilugan, taipan kay di ospital. Yak ka ba lang ti magna? Agpatulong ak iti driver. Kano adda maayabak akaaruba yu ditoy. Sige, tamapan ako na anak ko. Awan pa'y mataglabas alugan. Nakapsot kan maulaw ti anak ko. Pinaibayan da ti anak ko. Aguray, umawag iti driver ti tricycle manang. Alaman nga ron ading ko. Masapol nga ipan ko adagos ti anak ko di ospital. Aday ta manang. Adan na ayabak. Umayon ditoy. Adapay ko makadwa ti driver amang bagkat iti anak ko. Ala, mangibaunak manang. Ado ti mayat at tumulong ditoy. Ay nahagyaman ak una ay ading ko. Ay, adda tamatlangan dito'y Pilipinas, bro. Intalumuganan, tapno makadanon ta adagos iji lugar tayo. Magagaranak ko na yun. Ha? Saan nga amo ti asawa masimangpat kan dito'y Pinas? Sorpresag ti asawak. Mailiwak unay kinkwanan. Ala, mapantagluganan, tapno makadanon ta adagos. Madamdama, ang datan iji lugar tayo. Mabit lang ti biyahe. Mas daaw dalagid din na sumungad ta. Ta saan ta nga impakaam mo ti isasangpet ta. Darsem nga rod, intan aglugan di tabos. Sika ka din day ta, Jeffrey? Apay, nagbaliw ka di tirupak, ta dinak mabigbig. Ay, intaray nga min ni manang supya ni Juliet iji ospital. Ospital ko nam? Apay, anyat na pasamak. Idi simangpet ni Juliet ang nabambanawg. Pinaglaban ni mamem. Idi ko ang nagsakit. Sada pinanawan di tabalayaw. Sa dinong ospital tinang ipanandakin ko ana? Iti kaasit gandito yung ospital. Mabankan, tapno tulungam ni katugangam. San pa'y ang makapagna ni Juliet idi impanda iji ospital? O sige, mapanak nga ron iti ospital. Masapo lang makitak ti asawak. Intan ijay balay tamasakit ni Juliet. Masakit? Ang sakit gayam ti danga. Anya nga ta ti aramidak kan kwa na, tapno maibalas ko ti pan nakablas ti saka. O may mo pagsasawan, ngamsan mo akabilan, tamangan no agpulong kin ni Jeffrey, kat madaksanta. Sapay plano ko mga ipungot, tapno makabalas ak. Amangan no agpulong, wan no malawanam, kat dakdakas ti mapasamak. Mabayag pa nga ta ni Jeffrey, iti abroad, nana? Mabayag day jay, tanabiit pa'y anagpawit iti kwarta. Saan ko nga itad kin ni Juliet ti kunana nga itad ko? Lukas ta? Awan apulos ti kwarta ni Juliet. Aywan kayam, malagip ko. Gimatang nga ta, iti agas na. Kumusta ni Juliet nanang? Adakan barok. Ada dita kwarto. Inak gumatang iti agas barok. Ayan ti reseta ti doktor, ta siya akong ti mapan gumatang. Naparparta ka kamagna. Alangarod barok. Mapadak iti ayan ni Juliet, tanakapsot. Anya ka diti imbaga ti doktor sakit na. Tipos sadya imbaga ti doktor. Ala, ingka ngarudan gumatang, tagsubli ak iti ayan na. Sige nanang, darasag ti mapan, tapno makasubli ak adagos.
Ayan ti masakit a bakas. Sarong karak man mo. Dahita nakalukat a kwarto ti ayan na. Sumrakalat ta dita. Inak man kablaawan ti masakit at taga-away. Awan mo tao dito ay nana. Napanag ti bakas. Apay ko mga awan. Adda dita a pinanawak idirimuarak. Awan ti tao dito ay nana. No awan dita. Napananan. Nagawid nga ta. Apa yan, Juliet? Anyat na pasamak. Adakan. Pudno ka diti makikita kan mga ko a boses mo. Imbaglakit din ta pinagawid na kami adagos. Kung nakasorpresahan ka, ngam siyak mati sinorpresam. Nakapsot ka na sang patak. Imbag tay may ni nanang ijibalayo. Iso tinangyag kanyak diti ospital. Napanan ka di da, mami. Taapay asaan nga isuda tinangyag ka dito eh. Diyak amo tinapananda. Tadi damot imbaga kanyak idi pimanaw da. Masakit ka a pinanawan da. Mapanak ijibalay. Pagpalawag ida tinaramidakin ka. Payamon. Tinapatag. Maimbag anak diti ospital. Ngam. Diakon kaya ti agawid iji balayo, Jeffrey. Nanang, pakibantay yu biit ni Juliet. Taaglilinawag kami kada mami kan daddy. Padasan tayo ti uminom iti saan onay anasangar nga arak, nana. Naimas da ito tapang babae nga arak. Mayat dayta. Tapang babae nga arak. Padasag man mati uminom. Adda kayo dito yung aging inom. Idinto ta adda iti ospital ni Juliet. Binaybayan nyo ti asawak, mami. Adda kan iho. Anya jay kunam. Ospital? Kunak no nagawid ni Juliet. Simangpat kagaya man, Sir Jeffrey. No saan nga imay ni katugangak? Diyak amuno niya tinapasama ka ni ti asawak, mami. Saan nga mo ang masakit ni Juliet? Idi awan dito balay. Sinapulyok ma. Saan kat nga adda kayo dito yung ag-happy-happy? Si mangput kagaya man, iho. Apay nga agdardaras ka. Papanamon. Iji ospital, daddy. Apay pinaybayan nyo ang idalit ni Juliet. Di man na inasikaso, kabayatan ang nagsakit. Di mami, ako mati nang asikaso kenkwana. Imbaon nyo kumaa, daddy. Saan kanon akayat ni Juliet ti agawi dito inton maimbagan? Ije ka di away ti pagawidan na? Mga bangak iti apartment iti asidag ti trabahok. Agyan kayo iti apartment. Kasano kami kan ni mami? Itid ko amin na masapulyo. Ngam di yumot impatag ti asawak. Dakastan bakit? Kuna ni Jeffrey, nga yan nakanon iti apartment, di asidag ti trabaho na. Anya, kasanutan. Sapay ni Jeffrey ti pagtataudan namin ang masapsapul ta. Apay kano adida impatag, tinapatag kan kwa na. Kapos siguro ti kinaagom ta, adan ang mapukawan ta. Kasanuno din natan ikan iti kwarta, tanimutan Juliet ti pangtadan na iti sweldo na. Limot nga mintintin ti pamaysam. Anya nga ita? Idi na igalis, isukid din ti kanayin mo asarong karan, idin tabi na ibayam ni Juliet. Uray sika, mayat kamat nga iso ti maasawa ko man ni Jeffrey. Adamat gayam trabaho ni Juliet ijay lugar da. Uray gayam away laeng tayan da. Dakkel ti mapaglaklakwan da, nuaglako na iti prutas da. Kumusta kan, my love? Imbaglakit din. Tas saan kan anapusyaw? Sumaysaya atan tiriknak, my love. Nang runa ita, tadakan akadwami kan ni nanang. Bantayan ka, aginggat maimbagan ka. Ket apaman ang maimbagan ka. Iti apartment nga sidag ti trabaho ti pagyanantan. Ngam na awan trabaho. Mapantamot iji balay mi ha. Sayang mo ti trabaho iji away.
Ti mga sikaso kadagiti mulmula a prutas. Matungpal ti kayat ti ay-ayatek. Agyaman ako unay kan ka, my love. Sayang ngamin dagiti prutas iti away no mabaybayan. Kaasimat ni nanang ang mga sikaso. Mangtangdan ta, iti kadwa na amang sikaso. Sayang mat ngagpaiso na iti mulayo. Kasanuta pa'y itaan. Idinaimbagan ni Juliet. Nagyandan ngagpaiso iti apartment. Nadamag ko, ang naglawagayam ti nakaimulaan ng iti prutas na. Nakilgayam ti mapaglaklakwan da. Nukas niya panagaapit. Wan nga ron. Uray gayam away lang ti ayanda. At dagayam kinabak ng ichay. Impagarup ta nga adu ti kwarta ni Tintin ngem ni Juliet. Kaputa adda trabaho na. Ti adal gayam ti tagtagibasitan ta. At dagayam sa nikwada. No man pa'y ijay away ti ayanday ta kinabak ng. Kinulaapan na ta, ti kinamanagim bubukod ta. Imbag ta nagsabat ta dito'y tiyendaan. Mabalin ka di apautangan nakpailang iti kwartam, tawanan kwartak, balasang ko. Pautangan? Pangalaam ngay iti pagbayad mo. Kat di na kan samatan ik-ikan ni Jeffrey iti kwarta. Kan limasindan iti dayjay abakas. Ay ko agbayad ak tumula ang basang. Ladingitak, ngam sa anak nga agpautang, itinamnamaag asaan ang makabayad. Nang runa, tadi na kun pampansinan ti anak yo. Apaya di nakapampansinan ako ng basang. Day tatipod no. Kaslaan da sakit ko ang makaakar. Mabuisitak iti anak yo. Sige, ditakan. Nagsaya atak idikan ko na. Ita, kastamot dun. Ay una yan, nagmadimot gayam ti kababalin na. Ado dagiti nalaum a prutas. Intayo mo't pasyaran da daddy kan mami. Nabayag basitan adita pinasyar ida. Kayat mo ang mapantag pa siya rijay, my love? Wan, san arumbang apapasan dagiti naganak. No nakabasol daman, pakawanam ida. Sa anak ka nagkamalian ang pilikan ka kas asawa. Nakasingsingpot ka. Rumbang laang ang makikapyata kadakwada. Tadanton apo ko da. Anyat ko nam? Adanton apo ko da? Pudno timbagak. Adoy. Kita am ti pregnancy test kit. Positive. Agbalin ako nga ama. Agyaman ako na po. Nala, intangarod ibaga kadadadi kan mami. Anya ti kunam? Umut-utang ka kanitintin ngam ininsulto na ka. Kasta nga ron, nagsaya atak idikan ko na. Diyak impagarop anagalas gayam ti ukali da diya babae. Imbes ko maan ni Juliet ko mga miniliti na si kasom. Saan kat anay jay a babae? Dap-dap paak nga ron ti babawik. No apay at tinarigagayak aday jay tagbalin a manugang. Sana nakatrang katiri daw. Umunag kayo latan. Naimbag nga aldaw yo, Daddy. Mami, imay kami pimasyar ka ni Jeffrey. Ay nahaitaman pa yan ako. Imbag man. Agyaman kayo ka ni Juliet. Dadak kala sorpresa na kada kayo. Iso tinang ibaga nga umay kami. Tapno ibaga naman ti sorpresa na. Anya ka di da ay Juliet. Agbalin kayon a lolo kan lola. Agdadagsan akon mami. Daddy. Ay na, sorpresa nga agpaiso tayo. Nagsayatan. Juliet, kaya't bitag kidaw iti pamakawan. Gapo iti kinamad iti ugalimi iti kalabas balas. Kantumot na dalya tintinti. Lipatan tayong tinaglabas, mami. Daddy,
Ti masakbayan ti intay isaganaan, tamanayunan ti pamilya tayo. Masapol nga ron ngagsinublat kami kini abalayan ang mga awir iti apo ko mi. Ay, mapanasakton ti mangisalay ti apo ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas a napauluan. Managim bubukod, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.